Ini juga nih, Pak. Iya. Hah. Iya. Pak Roni, sibuk sekali dari tadi pagi ngalahin Valeri, ngalahin Forex Master dia. Jalan-jalan aja lah. Jadi masih kesini dulu. Dulu mau makan itu dulu. Aja mau makan dulu satu kan. Dan Forex Master pakai yang gini. Kita lagi sana ya, biasa mengalir balapan sama Badra.